Dan barang siapa pergi pada sah yang kedua, maka seolah-olah ia menyembelih kurban seekor lembu. Raya unta. Raya unta dan semulia-mulia harta orang Arab itulah unta. Yang sehingga zakatnya pun apabila kita jumpai, sudah kita miliki unta 5 ekor, sudah wajib kita keluarkan 1 ekor kambing sebagai zakatnya. Yang kalau perbandingan tu pernah 5 boh kita miliki. Unta ka kena jakut. Sedangkan lembu 20 boh kalau kena. Sabar lembu, mal lembunya ubut pe. Umur sithun sabar tabe. Dah kena jakut umur itu. Mia puluh. Mia puluh boh lembu sabar mesinah. Hanya kita ke peraya kau sejumlahnya. Yang tingkat-tingkatan aja dah perah. Ya. Dan barang siapa pergi pada sah yang ketiga, maka seolah-olah ia menyembelih seekor kambing biri-biri yang bertanduk. Arti yang raya nak perah. Yang sah yang kelihatan. Apabila tajak itu pada sah yang ketiga, seolah-olah kita menyembelih seekor kambing biri-biri yang bertanduk. Kenapa dia bilang biri-biri yang bertanduk? Karena yang besar. Yang masih raya. Dan barang siapa pergi pada sah yang keempat, maka seolah-olah ia memberi hadiah seekor ayam. Sah yang keempat. Yang seolah-olah kewifahlah naku seekor ayam. Nampak? Dan barang siapa pergi pada sah yang kelima, maka seolah-olah ia memberi hadiah 1 telur. Sa'ah yang kelima. Berarti seolah-olah kita berhadiah bersedekah seekor telur. Lehari bay. Lehari bay Bang Yul. Menyana. Maka apabila keluar imam akan membaca khutbah, maka dilipat akan segala suratannya. Maka di saat imam sudah membaca khutbah, malaikat sudah dilipatkan buku suratan. Katup buku. Makanya itu hikmah. Kenapa kita lihat hikmah di dalam masjid-masjidnya itu, mimbarnya ditaruh itu berat sebelah kiri depan, lenyan mihrab sebelah kanan. Nya horat dong, mi tadang ke deh, kaku peh belah belah wi mihrab, belah unun mimbar. Yang kebak tempat di samping mihrabnya dengan perah. Inan ke geduk malaikat yang mencatat segala orang yang masuk ke masjid, orang yang masuk ke masjid. Maka di saat khatib sudah naik kepada mimbar, sudah dia itu melaksanakan membacakan rukun khutbahnya, maka malaikat yang duduk tadi sudah tutup bukunya, mendengar dia akan khutbah juga. Yang keinan duduk posisinya namanya. Dan diangkatkan akan segala kalam. Buku mana? Kagak lipat. Kalam kagak angkat. Puhan ali tulis. Pulpen. Dan berhimpun segala malaikat yang menyurat akan amal manusia itu pada dekat mimbar. Kan kalian?
Habis tugas dia tengok kun. Padahal mereka itu mendengar akan zikir, yakni mendengarkan khutbah. Berarti menurut tugas malaikat. Segalam ke khatib di atas mimbar. Tugas gaknya nak ke tukang catat sasa awal temang dalam masjid, sasa awal jak dalam masjid je mana. Maka saat kagak khatib di atas mimbar, tok buku, puduk pena, yang tengok, berdagaan tugas untuk yak dengar khutbah je. Maka barang siapa datang kemudian daripada demikian itu, kagak khatib di atas mimbar, katuk buku dia mana? Yang baru tok Bang Jul umpama ada orang. Maka hanya saja datang ia mendapati sembahyang jua. Berarti bang tajak linya tengok, berarti dia sembahyang akan merumpak. Kemudian tadi tok tanya ya khatib dia baca khutbah. Dia baca khutbah sembahyang, merumpak itu sembahyang. Maka mendapat sembahyang jua. Tiada baginya daripada fadilah. Hanali fadilah. Fadilah suatu. Berarti atas-atas likut yang fadilah yang menukon jih mandum, nyan hanali begitu. Berarti yang naik yang fadilah yang sembahyang tak kata. Berarti Pak Haji? Yang 4 yang nampu Bang Pi. Riwayat yang disebutkan oleh Imam Ghazali rahimallahu ta'ala di dalam Ihya Ulumuddin dan di dalam Badayatul Hadayah dan pada setengah riwayat hadis yang sahih pula. Wa fi rabi'ati dujajah wa fil khamisati asfuran wa fi sadisati baydah. Artinya, barang siapa pergi ke masjid karena sembahyang Jumaat pada saat yang keempat, maka seolah-olah ia memberi hadiah seekor ayam. Yang terperah riwayat lain, beda dengan riwayat yang di atas tadi. Menyebab riwayatnya, saat yang keput seolah-olah katanya termasukah seekor ayam. Dan barang siapa pergi ke masjid pada saat yang kelima, maka seolah-olah ia memberi hadiah seekor burung asfar, yakni burung pipit. Saat yang kelima. Kampung pi. Berarti sabah dulu. Dan barang siapa pergi pada saat yang keenam, maka seolah-olah ia memberi hadiah satu telur. Yang bak hadiah lain mana? Mana hadiah batu ke hana telur? Makanya tergantung riwayat. Dan pada setengah riwayat yang hadis yang sahih pula, riwayat yang lain. Wa fi rabi'ati batah. Wa fi khamisati dujajah. Wa fi sadisati baydah. Artinya barang siapa pergi pada saat yang keempat, maka seolah-olah ia memberi hadiah seekor itik. Menyebab hadis lain mengatakan itik. Ke mana? Menyebab itu mana dujajah. Hadis lain ni pegah itik. Dan barang siapa pergi pada saat yang kelima, seolah-olah ia memberi hadiah seekor ayam. Dan barang siapa pergi pada saat yang keenam, maka seolah-olah ia memberi hadiah satu telur. Nanti hana burung pipit. Iwata mana nak burung pipit ni kalan? Menyebab riwayatnya hana burung pipit.
Empat yang nak jelas. Kata Imam Ghazali rahimallahu ta'ala di dalam Ihya Ulumuddin. Wasa'atul ula ila tulu'i syamsi. Yang ni yang mana nak punyata. Pajan pun tak kira lagi tu sa'ahyan. Otna ke kira sa'ahyan. Burman kun Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Wasa'atul ula ila tulu'i syamsi. Wasaniyatu ila irtifaiha. Wasalisatu ila intisatiha. Hatta tarmadu aqdami. Warabi'atu ila duha. Wal khamisatu ba'da duha. A'la ila zawali. Wa fadluha qalilu. Wa waktu azwali. Haqqa salati wala fadla fihi. Artinya bermula sa'ah yang pertama itu daripada terbit fajar hingga terbit matahari. Muna nak bagi nambah sa'ah. Sa'ah yang pun patacok. Otna masa. Nak mulai terbit fajar hingga terbit matahari. Ya, sa'ah yang pertama. Berarti orang-orang yang pergi dalam waktu itu seolah-olah dia berkorban seekor unta. Oh, kira-kira mian tak kena juan. Mian no pos 7. Pos 7 likut. Ke jauh ke? Tengah 6 mana tak berai tamang waktu subuh. Makanya disunatkan bercepat-cepat ke masjid tadi. Kerana ada berai mana tu waktu fajar. Tapi jak tu mestinya nak boleh. Yang kelam sa'ahnya kena perah. Otna batasan lagi tanya. Waktu terbit fajar. Terbit fajar sampai terbit matahari. Ya, berarti tamang dalam sa'ah pertama. Yang ke bagi urung-urung yang hadir dalam kawasannya. Buah awal, buah telat. Yang ku tetap sabah unta. Nampak? Awal Bang Hasbi bacu tak perah dengan Bang Jul, nampak tak perah. Tapi mantang dalam sa'ahnya. Yang tetap sabah unta cik. Cuma unta je untuk yang berlebihan. Kampung malam. Nak nampak Mas Wi? Anak uring mak ke tak pertama kan. Anak uring. Yang tak pertama. Mobil yang kita dah kalau ilam yang kalau dak ke ni perkara yang kena pengalih sabar-sabar long ke baca-baca. Yang ke yang mulai jak sembahyang subuh je dah perah. Hana boleh kan. Ya kan itu list sembahyang subuh wow kan. Meletak sampai terus bak jemaah. Kayak penjur kan bentik. Yang ke kayak penjur yang nan ranuhinan yang wo kita ajak kedai kopi balik lam. Dan sa'ah yang kedua itu daripada terbit matahari. Yang ingat juga sambung aju je. Yang ingat sambung ju mana? Mulai terbit matahari hingga naik matahari. Galam baik betul Tuhan. Nak apa? Kan mulai terbit matahari, kan mulai matahari. Nya berarti nyan kata meng tahap yang kedua. Sa'ah yang kedua. Berarti sa'ah yang kedua je mana? Melumpak falai tanya. Seolah-olah berkorban seekor lembu. Dan sa'ah yang ketiga itu hingga terhampir matahari hingga berasa panas pada tapak kaki. Berarti kahi suum yang tu nak perah.
Ya. Dan saat yang keempat itu hingga waktu duha. Ya. Dan saat yang kelima itu kemudian daripada waktu duha hingga tinggi sampai kepada tergelincir matahari. Tergelincir matahari yang kena cak timang mata tengokun. Tahu pak ya? Cak timang. Dan fadilahnya itu sedikit. Fadilahnya itu sedikit. Dan waktu tergelincir matahari iaitu hak bagi sembahyang dan tiada fadilah dalamnya. Mereka lewat tergelincir saja itu nyan kahanale fadilah. Pucit hak antu ya pu sembahyang sagai itu. Berarti fadilah yang bagi-bagi je menau hanaruh dalamnya. Hana taputan le. Nyanyi fadilah yang lain. Nya fadilah khusus jak. Nah, awas dalam tajak menun nah fadilah bersugi dari perah. Nya merempak fadilah bersugi. Bab hadiah menun, bab sedekah menun, bab kurban menun hana leruh tayang. Kamu faham pi? Kita mandi Jumatnya itu sebelum subuh. Subuh langsung. Ya, sebelum pergi subuh. Makanya bagi orang yang ingin melaksanakan salatnya ke masjid pada saat itu. Makanya bagi orang-orang yang melaksanakannya itu bukan saat yang 6 tadi. Berarti di saat dia itu melaksanakan pergi kepada masjid, saat itu dia melaksanakan mandi. Keluar dari masjid mungkin buang aja Nya hana apa. Nya kira uzur. Hai panen ada kenian. Menurut Dah kemem dia makanan BO dia kan. Ada tidak tu boleh pan. Baju lam ni. je. Je. Dan umpama kita dah bawa kerana hukum makan masjid boleh. Dan merasa malu kita makan dalam masjid. Kita keluar di luar makan, kita bilang. Itu keluar itu dianggap hajat. Maka masih dianggap itu saah yang kita tempuh tadi. Mantan yang cukup mana? Ada yang pun yang saah terhut. Oh saah pun. Nutu biasa nak baca bu ini nak baca mana? Kan tahu rumah tak baca bu. Kan jak malap-malap mesti jak. Halak kira. Balik lah. Mesti warung ni sampai mesti. Ya ke, mesti dah nak terkedi lah kita tengok. Warung je sampai masjid, dia hajat kita untuk makan. Nya sekedar makan dan perah. Itu boleh. Anu tadi pajang bu je ben jadi. Berarti hana main Pogba lah. Biar kau tiba. Orangnya. Biar kau tiba. Siaran. Nama ajar dah. Lupa nama ajar. Yang kerja lah. Punah Khairul. Mesti kurang kan? Ada pun lagi salah pun. Habis sembahyang semua. Kun lagi nak tok semedi. Ajuk nak urung pugli-pugli. Ya mudah-mudahan dia dapat nya merempak pahala. Bahkan dapat mudah-mudahan merempak pahala karena tubiknya karena tubik yang uzur. Seandainya jih yang hana dipaksa untuk tubik jih menang. Sungguh tu tetap menetap dalam masjid. Jadi kau tiba lah. Tak sirurung ni mana jele. Ya. Dan adab yang kelima. Seyugianya bahawa jangan melangkah ia akan bahu orang pada ketika ia masuk ke masjid itu. Adab yang kelima. Di saat kita masuk ke dalam masjid, jangan kita langkahkan bahu orang lain. Kadang-kadang itu taling ke juga pada perah.
Ya mikro ku bahasa. Yang kita du jauh ke. Ya. Yang ke tak perinyak, baik talangkah, tak kuat. Karena yang demikian itu sangat makruh. Kepegang sangat makruh lah. Baik itu tamita sunat tak dahulukan ibu makruh dia mana. Yang kian pu tanya boleh tak berajak usaf ke je mana. Jak bawai kata bo. Ataupun urusan terderat ke dari likut. Yang kalian tak perinyak tak kuat dia akan. Terlangkah yang kira-kira baik je ke melangkah orang yang duk-dukan. Dan dipilih oleh kebanyakan ulama bahasanya melangkah bahu orang itu haram. Puyut tak. Mana kena perah? Hukum melangkah itu ke makruh nak perah. Tapi kebanyakan ulama mengatakan yang bahawa hukum melangkah bahu orang lain bukan makruh tapi haram. Yang haram pun tak tahu. Yang kalau lepas kita. Hana apa? Makruh. Tak makruh kan haram pun. Kalau hukum bagi orang yang awal teruk tapi menaga ada satu. Makruh. Dia tu dia makruh cik. Karena seaula-aula kedudukan itu sah pertama. Maka itu tanya kedih saja. Kan maksudnya kan membatasi orang yang telah Ya ke memang kalau wajib makruh dah kan wajib. Kan wajib gatnya gejak sah pertama. Makruh hukumi. Dia mengiksarkan orang lain hukumnya makruh. Apa makna mengiksarkan? Mengutamakan kelebihan kepada orang lain. Sering pemadakunnya. Kembang dia ikranu. Ikranu melingih tan mak neduk saat inan. Makruh hukumnya. Makruh berarti orang yang persilahkan. Berarti mengutamakan kebaikan kepada orang lain. Dah itu kan dia cak fadilahnya hantar tung tajuk gugok. Jadi punya menolong. Dia tak puas buat urun di mak simpang tengah lewat nak kiban pun. Sini aja simpang nak tengok. Lewat kami ku bahu di kira. Tajak dia cuma sunat dan tetenya dia memberi salam. Yang baik lain itu yang sunat yang beri salam kepada urang jak bi kepada urang dong. Urang jaknya bi kepada urang dua. Yang sunat. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man khata'a raqaban nasi yaumal jum'ati ittakhadha jasara ila jahannam. Artinya, barang siapa melangkah bahu manusia pada hari Jumat, niscaya dijadikan akan dia titi akan neraka jahannam. Orang-orang yang melangkah bahu orang lain pada hari Jumaat itu, orang itu lagi membuat jembatan kepada neraka jahannam. Yang ke yang ada beraya makai lah kemaah. Nyah lah apa? Yang kan langkah bahu. Tetapi tiada makruh bagi imam. Yang ingat. Tetapi tiada makruh bagi imam. Jika tiada sampai ia kepada mihrab itu melainkan dengan melangkah bahu manusia itu. Kenapa bagi imam tidak dimakruhkan? Karena disunatkan bagi imam melambatkan masuknya kepada masjid. Niat imam pada dasarnya dengan khatib itu satu pada dasarnya. Yang dasarnya ada apa?
Itu imam dan khatib satu orang. Maka disunatkan di atas khatibnya itu jangan cepat-cepat dia itu masuk ke dalam masjid. Kapan diperintahkan masuknya itu? Di saat masuknya waktu. Ada katuk tugas agaknya nak perah. Maka di saat yang kebaik nak aku tunggunya perah ke gak mentang. Dah pergi luar. Padahal gaya yang kena gebi kesempatan kita yang. Nampak kan? Makanya dia berkahwin kadang-kadang yang tanya jahit. Punya kena dah berkah. Hana kita agak yang gebi kesempatan kepada kita yang. Karena mereka kita mong khatib ke berkah dalam masjid, nya malaikat je mana kagak tok buku. Bagi khatibnya harus lambat tapi sudah begini Sunat. Sunat ada khatib melambatkan masuk. Sunat bagi bukan khatib mencepatkan masuk. Halu-halu semangat. Ya. Dan demikian lagi tiada makruh bagi makmum melangkah bahu manusia jika ada pada saf yang di hadapan itu lapang. Tiada ada orang yang menutupi akan dia sekira-kira satu saf ke hadapan. Sabah saf itu ada perah. Umpama ada perah itu saf ke leher. Saf pertama kosong, saf kedua hitam. Nyajit dalam ke kerana salah ji yang nak perah. Kerana berhak dia itu untuk menutupi. Dia tanya ke sakulah dia talangkah ukuran sabah saf nak perah. Ya. Hai minta yang kuat lebih ke. Artinya kita kan gadah mukruh dia mana. Berartinya kira kepada makna uzur bagi kita. Atau dua saf. Mana satu saf atau dua saf. Tetapi jika ada tempat yang lapang sekira-kira sampai kepadanya dan tiada melangkah akan manusia, maka yang aula kepadanya itu jangan melangkah akan manusia itu. Ia mungkin tajak letanya. Kita pergi lewat yang tidak melangkah. Kita pergi kepada jalan yang sekira-kira tidak melangkah orang. Gimana? Haikal, yang mesti mana ada perah. Belah hadis 6, umpamanya benar dapat. Yang kedai hadat kosong. Ini tajak kedai hadat. Ini nak perah. Makruh. Ini ke adat dalam sunat yang afdal dengan depu yang tiba saf ke lah. Yang ke makanya anda pupu yang fikir salah. Yang fikir betul ke ban. Anda perah fikir betul yang ke ingat. Fikir betul. Nah betul yang ada perangan. Hadis itu mengatakan apabila berlain-lain tempat kerana tempat itu akan meniksaksi pada hari kiamat besok. Tak sumayang isino tempatnya saksi kepada kita. Tak sumayang iside tempat je saksi kepada kita singa. Mak yang sehingga disunatkan di atas kita apabila seusai daripada satu salat berpindah kepada tempat lain. Hasil yang ini pernah hasil kira kepada pindah kepada tempat lain dengan kita pisah dengan berbicara. Hasil kira kepada tempat yang lain dengan diselangi oleh zikir. Ngerti Pak Haji? Itulah yang kita bilang tadi. Yang kita bilang tadi memang kayak gitu. Memang kayak gitu aturan yang kita bilang tadi. Ini yang jadi masalah yang kedua. Tidak kita geser. Apakah masih dianggap itu tempat yang semula? Itu pembicaraannya. Tidak dianggap lagi tempat semula apabila sudah bercerai dengan berbicara.
tidak lagi dianggap tempat semula apabila sudah dipisahkan dengan zikir. Oleh sembahyang berzikir siap, jin sembahyang ada. Jid maksud. Kenapa yang minah? Hanapi aminah. Oh. Naknya dengan kadi pisah le zikir meno, kadi pisah le kalam ajnabi meno dan perah. Nyan seolah-olah yang tempat yang lain ni nau. Nya ke mian ten lebih agak tak saya baca. Kananya dasar rawai giu gese. Kadang lagi tanya, hana mungkin tu dah gese. Udah dapat mesti bandar perah meno. Tanya ingin mendapatkan fadilah tempat yang meno. Maka dia tak buat tu kena lagi yan. Apabila tempat hana memungkinkan. Mungkin gese tak ajalah tiga gese je dah. Makanya tetap nak solusi yang kami urung tem pupuk mentah fadilah nak solusi ke bicit. Ya. Dan demikian lagi tiada makruh melangkah akan orang yang duduk di pintu masjid padahal ada di dalam masjid itu tempat yang lapang. Lama bab pintunya inan yang minta kecikmu. Kecontoh mentah nak perah. Mia empat mentah luar. Inan cerita perah. Mentah ulain mupayah tak lingkar katnya. Hana mukroh dah tu ulain untuk dilingkar. Hana. Hana senior orang cik. Dia tulis lingkar juga. Salah. Apa ni? Yang kaya mana? Dan demikian lagi tiada mukroh melangkah akan orang yang duduk di pintu masjid. Kata tak tahu pintu dia kata. Tak duduk pintu. Padahal ada di dalam masjid itu tempat yang lapang. Dalam masjid macam kosong. Bubat bawah pintu cik dia kata. Teluk urut lain yang tak payah mana. Dilangkah kata. Hanajuk kepada mukroh. Yang punah ni tayang. Kajak nak dakun. Punah ni tayang. Buka je nak urang dari lebah nak dah. Nah. Pekan nak yang itikaf ni je. Mai tanya ino bab tempat tanya kah nale. Tinggal ya ada kalau berdua nak buat makan teh tindo je awan boleh kalau lain tu. Tindo boleh kalau dah ajak kan mobil je. Buka je le, tutup le wallahu alam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.